kĩunga kĩa Mwamogusi. Omuroberi okubwatia tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigerirwa n'ebigori byonsi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bache kuya mandege. Uzito somya bamura bache kuya mandege. Good morning, omwancho morigeria ogetembe television ekero obono rituko ria Jumatatu bwakire ase enchira ya bene kiguma tukumwiraniria omunguru ngambo ya bono nigotore chitariki 13 chomutinye iga omutangani kigima bo mwaka oyo iga chiribubere 25 na kwariganirie ase omoroberio obwetwani ya getembe ritukeriga rigia rituko bono ikirotoganiti gochaka ewiki asenchira ere iyo mungso kigima iretariane Matilda Baigwa na kubori obe nainje ase chinsa mocha YouTube na boigo Facebook erio tonyare gusanga ase enchira iyo bwa kigima na mange agendrete wateka ase korwa chingongo ao anene mono kroigase orgongo rwagusi anene mono kiro aboro kigwa bono babwate pare netitangutangu chogo chaka korigia emirimo gose chogo cha korigia kiri barachi gokora magiga iyo konyora amachibwa bo ya matemu ye kirasi gi 12 ewiki ya eta na mange agendrete na bigo ekira boibori bagendrete kuigasa kabisa eriko na kinga bana babo babere ase chiskuru gose banyarire gochaka omwaka oyo iga ase injira ere igo mwancho morigereria nore no bosibori bugusanga na getembe television wetira se namba yetu yesimia 0726 44 73 67 manye iretari awo chinse mochiri okombata kuri mambi yabono nabo igo ningo uraganirie ritukurigia ningo ukuganiria ewiki encheno nabo igo onye kubwate amagombo uragani gotuma gucha ase bari banyorire na bamwabo nabo gusanga na intugo chaiga ase studio onye kubwate oyo kuganirie birthday engia no kubwate ribaga riabene ase rero umwancho morigereria ngo kumanyanga ntocho gotwara abageni oika abageni ange batano iga ire tunyara kurigereria ngana ao anene mono ncheraki omonto gose aboroki wabali bakorire kirasi gi 12 bakonyara konyora mya igoro ye chigasi chiri gose ekosi eri barachi koimukiase amatukare bose ebe ne university agosa college gose chiskuru chobo bunde igo mancho marigereria kokuborenga kewika chinsa ibere chamambie onyare kogendera gotion ine getembe television nabo igonyo kubate umoroki go Mwiye kirasi gi 12 na ndoraganie gochiko nyara komwa obosemia gose oraganie anyare gotegerera obosemia igoro gichinjira cyo gochora emeremo otione in ogendere gotigera ime ya getembe television na ndenye ko bateri borio ntobwate gose ntokoteri bagaria bene kigima erio konyara kuboria igo na mange turachi gukwanira na inde ekerongo konyoria ngana ndike gwika enseyemo ntochikuriria amangana ye chigosori nere Clinton ondigi aiga assist studio asenjira ingikirano kigima anene mono ekero bono e weekendi chigosori ao gosebi mineno ebitindi byanyarete koene kiwa ase chinsemo igo mancho murigere na mange tukwariganirite asingo kuboria nga nyara gotion in getembe television eri onyare ko nyorera amange chinsemo cha Facebook tonyore muna getembe FM na boigo YouTube getembe TV ase ingincho yebiro nigongora komanya narali agenderete asense erio ase obwango mono tochikorigereria chigazeti na togokora chigazeti cheru tukoria rero tunyare korigereria ayare me ye chibiminano bye chigosori nabo igo tochigokoreria abageni beri tuko erio konyara gukwanira njereki aborokiwa boenete korawa ekero bagochora chikozi chabo igo umancho morigereria ikaransa oike
gochaka anamaya igongo chaka korwa ase chinsemo chiri chagachuba egotoka ime county ya Nyamira ase bono abamenyi ebo chinsemo echo banyarire koba bagokurera eparembe ekorwa agachuba gochake boba ya mate nabo igo yaso akeumbu ase besokire nakogikeria ebikorwa gose babere bakwenekia abantu abange omubarori igoro muno bw'abantu gosiria magemabo ase chinsemo echo anene mono ekero embura etwete umusakeito Daniel Ontiri na atarete gocha chinsemo echo ritukora igoro nabo igo gotoboera oroboti rwa bene kigima na rokobwatia ebikole by'abantu konyora chingoma chinga kibagotumike para ya kurwa keumbu wetera kibaba guchaga chuba nigo asa matuka bwangwe gabyaralekanire comment kana kubwatekana no gutaetika we pali yo na mono chinga ki chimbule nyinge asege kole kia wangwe na somo saoyo mo Clifford Onchere we myaka 25 no yomo asa tereria na goso motaro eiki yeta ekyo kya mwirite gotigara ne chingoma chintindi wikagasire bomo bwa chingaki amenyegetigo asenye gitari elio konyero bwenia na kubwatekana nayo egati ya bana boda boda na bamenye bensemeyo nigo besokia omugasolero kugikeria egakorekyo na baboria enguru elio kobakonya korobyo bosombi bwabo ariyo ibweko kwete oyo gakwete gombaro baumiete bado barenya gitari pare gere mberande mbe noina ketu aturumboka na bangina bande gochiga chuba amana batwatana no nyasaya achari abete epare ya sarikire kene abana baito abana basaye bakora poda poda amaene mbabwo chobororo none megongo yagojire igo babwato bokongwa banene asenyinjo yogo turumboka go ikakora poda poda no bakora ibyasara banyora omugati wabokera rituko asense mwende asenka yanyagosira asekenyero kya wachoroke ikyo kegotoka kibirichi ward ya gachuba imeye bonge ya kitutu masaba ase county ya Nyamira amayanda nigabwatetense na sense mwende amariganyo nigagendrete bosyo bumaiga bwa matanga ase bamateba nyegosira ko bomosa orenge bomokya na bwerwete asoko ry'ibitoki tabia yarengengia tabwaza mangana mange hano munzo nkweliye ababoria bona bateneri ase kinyagitari ao kuba abango chingaki bakubwenya abarwire bemibasokano rigo Kenya umubaro w'abantu bagusira kubwatekana no kumbigwa chingaki baganityo bokonyi bwa bwango yatonyorere cyajali kuni chiga chira emergency military pia baitu ba respond wango so konya bari banyorere mechando respective rona kere family chabo chire immediate chiko ba demand chitayo bayo baba konywa mono yasirite bugi mabwae sinjo poor response ya abantu ba health care mubero nyegosirani gokendrete hasenkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital ime yomo chobo songo achingake ya mate ya nyegosira ya singira na koboria gosirwa chingake chichobo kongu ngurubudire gatoseni kya tembe kurega se county ya Nyamira ilitrene nguruku Daniel Ontiri no kumio konene nga ekero asekero chipara chimbe nigo chigendete kwene kigwa gusiria useni chaberi chikoira magima y'abantu ase chiamate bono chigenderete konya korera ebiro bionsi igo omwancho murigerekero gochora omurai chora omurai umanyete nachigotegerera ebirero bino nandi nachikorigereria amangana bunayo yokorosiwa obwechipara uska obosio ngukwira nigo ikase county ya Kisii bono kurwa ase echiro ya mugonga ase bono nainde abakori abaonjoreria kurwa ase echiro ya mugonga na barabu baimburunganirie serikali ye county ya Kisii magega yogote babuna nigo obuchabo bunge bogendete kobera ase echire yo obu botaraba bokurutsigwa ase amatuka mange bono nabo igo ase babolire nga chinyomba chiabo chiobo chane gose chinyomba chiri chiakebara chinyare korosigwa ase enchira ere endonge nabo igo nigo obono abo kori emirimo kurwa ase serikali ya county ya Kisii banyarete gwika chinsemecho nabo igokorie ira ngocha bare kwene kinga echire yu yanyare gokorerwa amaonchorerie ochaka ewiki ocha Brian Nyakundi na Orvoti Oru
biashara ime chiro ya mugonga nigo besokia rituko ria rero na kwemurungania igoro yechire yuo korengana na barobo nigo bochabu bonge boichire ime yechire yuo na nigo boigo bateba buna nigo baganetie korosaligwa chinyomba chia kibara ase echire yuo ya mugonga samaria tangoro kwa mesha kimose kurubasi omwana bwerisho bikire radio intu kuna abanyabiashara ba mugonga ntwabwate complain igoro yechiro ya mugonga kyagaragere nchabu yebwato buchafu namba 2 chichuba kya marua na chigusia ruchiro mategaria yetakeire simbare kere gitakiri guburi buchafu terusie buchafu baana bachigutukuta namba 2 metalere ga getichete sipiga bigicho gachiko chande pali kyagere chire yegara ngechire chombe gerenke ngobana twale goteba iga committee yechiro na abantu baru account bakwane bagambire baigwananire wanzara mambira mambiende bacha banza korosia echireye igobono tutwesanikire lakini ewikia ya moto toko account ebwate asa korosia echiro agere chire bensavi chombe chibangwa chikobera ne chimburi chibangwa chikobera omonya biashara omogonga bwe chombe bwa kwantia aiga echiro ite amogonga to bwata bakongwa na sana egentege tangani chinyomba choba chenu ntobwati kaba nabwate korigire ngana wanera bwa ko genda ala bakani kuchibare bwaye banya chinyomba choba chenu egento gya kabere etogo twerwa muna ntoga ne biashara bichoma ntobwati getiye asane to one to komigana etajano era roro ngone bwana te kaba narigiria sango to beka bia to agajire bia nto to kabera bia kibase chitu na tu kigara to ras chico kali gas oniga eto sumbogete una bona igembura kurma bia yangete otwangete ndigo to kama koni base joka igase te to kabera ngobono kabana ga kore gachi ya kore gachi re boronge arosi chire re boronge anyore geti kasa aga cha sar boronge amaye kwa sa kore jo ngonye tariko be ka ase binto bire boronge chokoteri mugonga abarai korwa ase county ya Kisii nigo baikirana iri gotegerera ebirero by'abanya biashara abo na goteba buna nigo barachi kwenekia okorosi gwa gwechire yo ya mugonga gochakira eiki egocha Masenge Nyabicha injomo waziri wa Trade, Industry, Tourism and Marketing Kisii County. Etwachaga poligereria amoni ya mugonga twabaigure mune serikali. Bayare komiti ya kobori na mangana abantu ba mugonga babwende gojora. Muna na aligereiriga obubango tuyo. Na kwa nabo busabane bojakera mambi ngojaka bali kuri ngakitoko bangechire. Abantu mwabori goye obochenu echicho nabona iguri nabaigure mna mukwana eserikali anene begete shilingi milioni emo chibuta okorega mambi igo abantu baminto ndaite kubasorora eserikali anene nebegete chile nena ya 60 million a year under procurement ewo jakwa aju the next 1 month igo abantu baminto bamugonga na baigure na nde serikali nne abawe serikali nge abaigure Yinko ripoteli egetaseni kia getembe korwa se award ya bombaba borabu ime yebunge ya bobasi county ya Kisii elitaliane Brian Nyakundi Mwancho murigereria gutigana nayo korwa ase orugongo rwa Gusii ekirongo kuiria bono wika ase serikali enene nigo oyore umwaziri mwa mangana yobokoreri ime ya serikali kose amangana ari a public service oimanyekanete buna omosike Justin Muturi anyarire gwesoke kigima na kugirwa biogo chererwa iga asensi ya Kenya gose amangana ari a abductions Muturi ka ukwana ali tukorigoro nigo anyarete goteba serikali nebwate ribagaria bene ryo na boigo gutanga biga byabasa kubiswa ekero ase ekero niga kwaneta yaiga magega yogoteba nabate oborekira korra abasaye bakonya guchandwa enchira buneyu ekiagira nonyenero monyene omwana oye nanyarete koba kago chererwa gose koba abducted omotienyo sita omwaka oeta Justin Muturi ritukorigoro nayo Justin Bidan Joka Muturi, being appointed as the Attorney General of the Republic of Kenya. Njira teyo serikali itamaiti igoro yogo cherwa kogenrete asense ya Kenya. Inenkwa na yumu waziri Justin Bidan Joka Muturi kero arenge asamatanga eikiaita. There can never be a situation where
government says it does not know what is happening. Muturi igo arenga samatanga imea Embu asanonya nabo anyorete chinga kichinko ngukurwa ebiriro by'umurayibwense Dr. William Ruto. I've been given a message of condolence from His Excellency the President. Nisome nisisome. Nimesikia kura hiyo ya makelele. Ya? Ine ntunda ya kabiri umurayibwense anyoruru kwa meriria imea Embu. Mambo ya matibabu. Jana tunazungumza mambo ya matibabu. Umugusia gateba yeuterere gekubambokere ikiamubambokere Muturi rituko liarero gukwana nabarikia mangana Muturi nigo aenekia ogochererwa ku mwana oye igento atebrita koremeria gwika serikali ya Moira Machibu. I have personally served as my son was abducted and disappeared, and I was not sure whether he was alive or dead. He has not been charged with any offense, and the government at all levels has not been able to give me any explanation or reasons as to his abduction. Nigo ogochererwa kwa beriko kwenekigwa asama tukabangwiga kurwa rirucho ryekegori gya Gen Z. Muturi niga singirire serikali kurwa amachibi gochia asaba Kenya igoro yogochererwa kogenderete asense ya Kenya. The security sector has said that they are not involved in the abductions, but interestingly, they have failed to stop them as they are happening in full public glare. The president has equally said that he would want to see the abductions end. Kenyans want to know how many of our youths have been taken in since the abduction started, how many have been released, how many are still being held, and where it is that they are being held. Without fail, and all the young people being held in illegal captivity should immediately be freed. Inki kirabe kigendrete ase serikali yomoske Dr. William Ruto ekero akonyora okwameriria rwa ase abawaziri baye achorete. That it was not possible for the government to say that they did not know anything about the abductions, because that amounts to shunning its responsibility on accountability. Kuripoteria egetaseni kiagatembe TV, Nchen Sam, Mienda. Oigo umurayibwense umuske William Samoei Ruto nigo aboriria abakenya banyare kubwaterana gose gocha mobonsi erikone kinga aba musugumire gose bagenderere kumwakira ekuko oyo kabeire omo prime minister gose oyore umurayibwe kiama kerekia ODM umusike Raila Odinga ekero agenderete kurigia ekirgo kerekia kia African Union gose obonyakerogo ime iye kiombekio bono umurayibwense kawukona kurwa chinsemo kanisa yamo ime ya Dagoret North county ya Nairobi ritkoregoro nigo aboriria abakenyanga enchira eyende yokobeka Kenya ase omustari obosio ke magenderero nase okonekinga omusike Raila Odinga onyarire konyora ekeroge kyomurai osio omusike William Samoei Ruto no roboti oro obuna enchira ekobwatia. Sisi tumetoka huku. So na tufundishi sana, tunaelewa kuelewa. So nawashukuru sana viongozi wa Nairobi kwa ushirika wenu, na mimi nataka niwahakikishie you have my support, my goodwill, my partnership as we go into the future. Msijali na wale hawaoni ya kwamba we have a moment in history to take the country forward. And let me repeat, this is not about individuals. This is not about William Ruto or about the next leader. It's about Kenya. How do we do things to change our country? That is very important. Na mkiombea serikali yetu, pia mkumbuke our friend, our leader, our elder, Raila Amolo Odinga, kwa ile maombi tunamuombea awe kiongozi wa bara letu la Afrika.
pray for him as you pray for the nation. Because that position is not his. It is for the whole continent and it is ours as a country. Mimi nashangaa sana ati kuna Wakenya wanaomba mambo sio ati sasa wewe hujaomba hiyo kiti. Au shindani na yeye. Sasa unamuuliza nini? So tafadhali tutulize maneno. Let us have goodwill for Kenyans. Ndio tutafute hiyo ya AU, tukipata tutafute ingine kwa heshima ya taifa letu la Kenya. That's what we must do. Gukora aya tikire chinsa chabono mambi nigo nere oyo kabere omukonyi bumurai wense Rigathi Gachagua nere agenderete gutsiotireria gose kubetereria serikali enyare kone kinga ekiombe kiobochori ne chimbebe kemanyakanete buna IEBC kiabekirwamo erio kone kinga ekirobochori obonene burachi goika na boigo chinse mojiri chiganeti obokonyi kurwase kiombekio chanjarire goikirania omagania bona boigo Gachagua kagukwana ritukore igoro nigo aboretie ebiumbe ao kurwa ase ensengima biribiko rigereria amangara yobochori binyare gochamo na boigo koendekia gose kumusuguma umurai wense umuske William Samoei Ruto anyare kone kinga ekiombekio gia IEBC kiabere egikirano gose kiabekirwe amo ase enchira ere yabwango kigima kataa kutumika vibaya. Finally, tunataka kusema hii maneno ya Kenya kukaa bila IEBC ni makosa kubwa sana. Report ya Kriegler ilisema we need to have elections to have IEBC in place 3 years before elections. The process is as important as the outcome. Na tukisikiza watu ya president wale wanaongea huko, ukiona hakuna IEBC, upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda tutaongeza na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa. And we want to appeal to the international community to put pressure on President William Ruto and the Kenya government so that IEBC is constituted as of yesterday. We want to ask the newly elected president of America, Donald Trump, atusaidie, mobilize other world leaders and other world governments to put pressure on President William Ruto to constitute IEBC to start planning and preparing for the 2027 general election. Again, tumeona hiyo maneno imetokea Lamu. Waziri wa serikali ameita watu, amekaa pale. Wale wanatoa vitisho kwa jamii moja katika Lamu na kusema watawafurusha kutoka Lamu. We have a team of lawyers ambayo tuliweka last week kwa hii maneno yanaendelea Kenya. We are asking that team, wanakagusha na wengine, to document the utterances in Lamu and the role of that cabinet minister alikuwa huko wa serikali. Mtume pale kwa ICC ikae hapo, so that kama kutatokea furugu katika kaunti ya Lamu, kama watu watafurushwa kutoka Lamu vile hao viongozi walisema wakisimamiwa na waziri katika serikali ya William Ruto, siasa ntindi ero negendete kwenda kiwa kurwa chingongo au ime iyense ya Kenya neba kurwa ase county ya Kisii ne county ya Nyamira
boigokorwa ase serikali enene mwancho morigereria ayo naro na bwate ese mambi yabona korende ase ngokobori ngakero to gochigoso ase ariate krime yechi gazeti no chikonyara kumanya amange egati yabo una ayo bono umwaziri omosike Justin Muturi anyarire ko nchokera serikali na koyoboria enyara kwenekinga amangana yaiga yogo cherero kwa basae gose abakenya anyarire gokorwa ase nchira ya bene kigima igo omwancho morigereria chinsa mochiri cha Facebook ndoche mbare to abokire na barabu ase abo bari meyo morobere bwetwani yagetembe chinsa cha bono mambi una bono ekero tomubwate Benjamin Nyaboro agoteba good morning from Nairobi Tetra Pak with my beloved wife Peace Elinet and son Gleason mbiamono sana na boigo Rogers Nyariki na wabwate abange sana abwareganire gose abwakubure baso imeyo murobiri bwetwani yagetembe agotebanga Rogers Nyariki korwa Amsterdam Netherlands naonde ime amona Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragori Kerubo Opande Elvis Opande Ritunda Green Joshua Mbuyati Rimba Omoikoyo Junior Lamek Obuba Nyarombe Kaka Junior Echamani Yechi Radio Jones Mbundi Amenya Lydia Nyaboke Sheila Kemunto Toto la Kisi Nancy Ongiri Bernard Joseph Momanyi Frida Momanyi Jared Kevuri Lispa Mora Leban Kevuri Mosiori Ondima Jones Ogechi Omongina Wiskimu Omongina Mocheche Rasugu Caleb Senator Alfred Ooga Kefa Atuya Kirwanda Omwana Intakana Benson Makori Madam Gladys Omwamba Oscar Pogo Douglas Ogega Engenange Grace Ogeto Daniel Mamake Brandon Kefason Wasire Kirandi Dennis Amos Kamori Dekla Barnabas Flora Isoe Toto Junior na Linet Mokogoti Boviero Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Mayaka Philip Omo na Mwatea family agotebanga igo igina itambe ebo samaro mbia mono sana oyo ni kamanya kana tebuna Rogers Nyariki asariganiri abange kigima banyare koswa ime yomorobere bwetwani yagetembe nayo mwancho murigera na poko swari chinsa mocha Facebook buna getembe FM nyara kurika message umanye chinsa mochiri kwambatire koru mbara bikwariganirie ime yomorobere hega bwetwani yagetembe nabo igo ningi okubatebya kose ningi wiki engi yake gimana boigo baria abawa kesimi enambe yere ase TV yao ya 0726 44 73 67 niyo korika message rikari uko manyase umbwate tukuru herieta ya ochinsa chabono mambi na boigo ekerengereri kyao unkereki ngo otagete koganiria ritukorigia ningo oganetie gochaka nere ewiki engi yake gima mata kemuma agotebana good morning from Kiamabundu ni mama Brenda ndani agotebanga nere mama Brenda no are imiyo morobiri kuro chinsemo chiricha Kiamabundu na boigo omosori boige susu agote watching live kuro Nakuru City Salams Club biamono sana na boigo ntumubwate Nyabera omogeni Wesco agote Kiligoris tuko pamoja ndani sana iko mbiamono sana Nyabera omogeni na Alex Mauti ate abakurwa Maro Kisii County nonde ime yomoroberio amona David Mauti Nyakweba mbiamona sana ase bari bagenderete koba ime yomoroberio naboigo nakoboririe genda koba nabande abange ime yomoroberio ga bwetwani yagetembe erio toboke ase injira ere yobwa mokigima nande tuchake wiki yiga ase injira yomunguso boncho morigere yabono ekero aborkiwa abange okonyora bari ase chiskuru ese kedinare konyara koba kinko konyoranga aborkiwa abange nigo okonyora ababwate ekiringa kyogosoa ase chi college kyogosoa ase chi skuru au chobo bunde me yense yeto ya Kenya naboigo anene mono ogosoa ase chi university okonyora borki wabange ekiro bakubeko mokia nigo obaligeti gosoa ase chi university au ime yense yeto ya Kenya ekiro munabona matemo eta yikirasi ye 12 nigo borki weta ni chiribu chimi vere na emerongene more than 240,000 candidates banyarete go qualify ko chiagoswa ase university ime yense ito ya Kenya
no kunyorianga no manyete emiaka emiemo ya etire gose 100 tukoyoroke century emo ya etire igo no mwaka abweri bwemo chimi kianda na 1925 like ngotenga 100 years back nto abate university no nyeyamo aiga asensi ya Kenya ikyo nakyo nari kugani ukonyoria emyaka yamo yaitire university teyo yarenga iga Kenya korende ebyombe amo ne serikali mbia bwate ebirengerero nabo igombia bwate ganga yo gutwara university ya sensi ya Kenya asenga tena umwaka 1925 ase bari barenge gosoma na ndekero ikyo abakoloni barengi ase ose barenge kunya gutawala ase chinse chinyinge aiga ase orogongo rwa Africa nto bwate university no nyeyemo bona university ya Egerton nero ya chite gose Egerton nero ya chite kwa gacho gose gochakiwa umwaka 1939 igo mwaka 1939 na university Tanganyika gima yanyarete kobekwa aiga ase NCA ya Kenya gose onyo kubwate ekerengereri getari gochiana nekikyane usonyo kuitabirana nenganeyu nyara kulika message gotega ase studio ontebi ayendi umanyete university Tanganyika yagache tukigima koringana nobutuki borinje na korire university Tanganyika yagache tu mwaka 1939 eyo emanyakanete una Egerton kose Egerton University ere gotoka county ya Nakuru igo mancho borigereria emyaka ya etire koro 1925 ekero Kenya etabwate university nonye eyemo kero toko genda ase mutimokemoke ntochikonyara kumbolikira amangi ayare ime eye chikazeti genda gutigara ime iyo morobero iga gwetwani ya getembe ekero ri 9 Matilda Obaigwa. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education, expansive playgrounds to nurture co-curricular talents, a safe, modern boarding facility ministry compliant, reliable modern transport services for every learner. The 2025 intake and admissions are now ongoing. Hurry and secure a space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 078-089-4411 or 0728-722-255. Elimu Academy, educating for eternity. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Unachokiona ndo ndicho chacho kinachoendelea. Soncha esigino etabwatichi si scratch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura edekoda ne dish asechishilingi chiri bibire amagana 999 cyuka guse asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere umutinyo yomo ubusa yani free premium package eliwego kene sigino ito iyo ere entinguka gima iyo kubwata sagale aseligolia mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zuku Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyorera Zuku Smart Plus Package na chishilingi eliboye muna 99 niko okwenyorera Zuku Classic Package nabo igo eliboye mu chimisano na 49 asekera umutenyi enyorere Zuku Premium Package.
nyora mange ye chigosoli chi documentary chi drama cha loko chi Kiswahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa hivi nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Chi series nechi movie Noli Series na wigo nechi movie chigosoli cha bana yani Kid Shows na tweba enyolere TV ya una mpeya Mugetembe Television Network Channel 38 aseti package chiga okogora kwenyolera Zuku Decoder tara asinsa mchiricha Geosoul Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugu tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asepara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra senamba 0714067223 Wigo nabo okusanga munentu wetrust chinamba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuko life got better. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi na buborairire omwana okogendera asama tuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanene wichikosi chemaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduze chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitume Lab ase nsema ya Community and Online Working imiheskuru yiga ya Keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiragani byogotumeka ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkwegeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigoto kwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyolera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyolera ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Jenkefa Nyakinyanya Mugaka Ninja Registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi kya kisasa ichuchiragere omwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi ere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka to komo konya oso ase program ya kusibisonye tonya alikuwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja koino abaibuli kumuranje tiganto tigabana ababerenga tigataba to kase school ete Keroka mureta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that nyole mbagaya abana bagenda gusoma eri mbaje utakonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwitra seti namba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyolera obumanyi eri bwebekeri bagali lya asinsiga yokwerwanirira Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2025
from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers, expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, hygienic kitchen and dining area, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, skating, modeling, debates, scouts, and inspiring music programs with adequate training equipment. Our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2025 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658 659 for more information or to book an interview. My name is Dylan Musa. I'm in PP1. I love my school and my teachers. Welcome. My name is Kaden Zabangwen. I'm in PP1. I love my school and my teachers. I welcome you to our school where we learn and play. Timiza School. Discover your best. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Zikun Clinica ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse chamaiko igo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligireria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura nigo bakulingolia babwenia na kurwa amaliogo ligoliria bolia amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure, arthritis, esukari, ulcers kolengania chiomon amarwire yenda marwire abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuli ya Jumatatu wika Ijumaa kuchagara chinsa ibere chamambya wika chinsa ikomene chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isatu ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye School Clinic asobokorari obuya minyoka. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Sha Ceramics nigobono yago keirie rigori liechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano na nemirongebere chuka ase a box ya 30 by 30 nigobako ni achimabol bunabono chi tabletops ikoni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi naboigo echechi floor MBF pyramid, gypsum cornice, filled fables, mabwate double corner shelf, a towel rack, scrap holders, soap dispenser, naboigo shower mbabugate birengo nechi type au ebintu bya plumbing Beyonce P bunabono PPR female, PPRT, PPR stop valve sockets, PRS generator mbabugate type Chonsi P submissive pumps, drill mbabugate type Chonsi, bench vise, meter saw, Anson scales naboigo mbabwate water tap Chonsi P simiti chuma water tank water pipe amabati type Chonsi emesumari noego toka eyubugachi ne yamabati nigo bagotoka Cansons Plaza aseparena na ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics bwegorera serigurianse.
Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ye Euromat Supermarket nigo yakoletiri ubwansu asebagorosia emigati emiya babwate umugati uli Euro white bread which gramu chibi inye Euro white bread which gramu chibi ibere Euro mandasi boigo chiqueen cake chibans birthday cake so chichi cake chichi nyange egati yebinde ebinge asobwansu boigoro tueba babwate ebintubiria bichicho abuna tissue, papers, serviettes, Apic detergents, igatibinde ebinge. Nkoni abali chindagira nebinyuwa, bunabono, bwate omuchere, chidengu, ebiskuit, chisoda, chichuiz, namabuta yugukaranga, ase omagoli ainsekegima. Semeri yobo chenu, bwate ebintuna basir boda, sunlight, geisha, meningai, nechinde chinyinge, semo ilia yeskuro, ni gobabwate bintobuna, chi file, chi brown cover, ebitabu, chi karamu, crayons, egati yabinde ebinge. Tuwe chanda, buno nabokonyora ebibionsi, asuko batalira, ime yensemelia, ya nyabite ime county nyamira, usoba kiresimi ase enamba, 0781111555 Euromat Supermarket Asubwansu Namagoli Amaya Minyoka. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwatu musangerekano oligitiko genda asobwangu nigali egwikia ubwangu nandebuya noligitiko genda ni yamati yao asumuchunde egere ochikwegokya nabamati bao ine nubwate edate otegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kuroro osabe egali ende yonsi ekoire mpaka asoligitiko genda asirigulirigi ya kwetani golirinde lyonse abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Omabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi na chinsemo chichetu. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine nuligetie eskuru engia asumwano aranyole chisemi Brins Shiners Academy nero eskuru nigobabwate daycare All education go se nursery grade 1 go ika grade 3 ngo kinyabale ebye wabya bana na kubagilia chikosori ao gatiobu ya bonde obonge eskuru ye nigo ekwena na obokoreri bwabosombi asi abana bonsi inyora aborokia nabange nabancheire ne wizara yejisemi chi interviews niko chigendere tekera lituko liya Jumatatu wika Ijumaa niko bagutuka asensemo ya Nyankongo chimita chimi ibere kurwa asensemo ya stejimiwa asamange bakiri esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo ibere enoti kianda isano na isato inye isano nemo gose enoti isano na ibere isano eyemo kianda enoti isano na isato enoti Prince Shiners Academy richibu richisemi chingia. Thank you for giving me the best food, the best teacher. He has made me go. Now I can say I'm not a Prince Shiners Royal Academy richisemi tia jogo kwa kile stage miwa naingia ndani kidogo anga 200 meters. No konyara Prince Shiners Academy rawu ego shine Prince Shiners ndo atabanu bare qualified abantu babwata passion n'abana kuko retire mwana wa Prince Shiners ayo manye ikire school fees yaitorenke kire mwibeli akonyara weiteria mwibeli rete mwana koko zwana nawe bya iyo wakane school fees yabo ayoga ndokoregas omwana asome ayona karate school fees yabo ntonke buno okonyora by the end of the term okonyora okorete ngo mwensi na abari banyiri Prince Shiners
Gitemba Television ekionga kiamamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence bettering your rights. Welcome. Iron cysts, fibroids, prostate enlargement igatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka asamale kao eyokuyarungiya igati awenete asamange bakiresini wetera seche namba chabo echo chire 0700ee.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Karibu sana na ndio mwancho murigereria ime ya umuroberiga bwitwani ya Getembe chinsa cha bono mambi na inde buna nguko inyoria ekeroto kurigereria chigazeti nabo igasegeka egeke kerebosio no chikonyora mangana yechigosori ne Clinton Ondigi aiga ase umuroberiga bwitwani ekero rire litukoria Jumatatu lituko rio kurigereria narali Amerika gokorekana e weekend korende esenchira yobwango mono na inde kerongo rigereria chigazeti cheri tukoria rero nchibwate bune gazeti ya The Standard ni gazeti ya Daily Nation niko chibwate ebicha yaye oyoromo waziri wa mangana yobokoreri amangana public service omosike Justin Muturi kubwatekana nenkwana yaye kuna konyoro twakoretere ase amaye ogose ayatikire chinsa chabono mambi nibwate ebicha yaye naboigo kerongoligerere gazeti ya Taifa Leo nero ebwate ebicha ngao okwanera amangana siasa nene mono kuro ase Orogongo ruri rwa Mount Kenya naboigo ase emezaiga nimbwate egazeti ya People Daily yerituko oriarero asengo kuboria onyareko wa omwancho umurigereri kigima kurubono hoika nandekira turachiko kora kurigeria mangana yechi gazeti erio nainde egeka getari egetambe kerebosio tochiko koretera
abageni beri tukuria rero tukonere mangana yichisemi anene mono ncheraki aborokiwa bali bakuria gose basoire ekiwango kiri kiochora chikosi bagocha banyora obokonyi kurwa ase chiskuru au gose kurwa ase aborokia igazeti ya People Daily nero na bebwate bicha yayo mawaziri Justin Muturi kaukona ritukorego kurwa ase omobogani oyo moime ya Nairobi omobogani oserena ekero ari gukwanira mangana yogocherero kuse amangana ya abduction sasa bwango mono oguchaka ne gazeti ya Daily Nation siringana ri mwamuriko ya Muturi takes on Ruto over abductions ngabono waziri oyo nigo bono amonchokeire gose amobere rumotindi kigima omorai bwense igoro ya manganari yogocherero gose amangana ya abductions esa gote bana bwateri borio ekubori nga falling out in a rare attack. Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi breaks ranks with his boss. President William Ruto as he demands an end to the spiraling wave of abductions, illegal detentions and enforced disappearances perpetrated by rogue state agents against perceived enemies and critics of the government. Ingabono kurakana okungusana na wachakire kwanikiwa igatiye mawaziri oyoiga wa mangana yobokoriri boime omusike Justin Muturi nere umurai bwense omusike William Ruto esegote banga bono nigo atindire kegima igoro ya mangana yaiga agendrete comment kana gose ekero bono liururucho limugete kigima ria mangana yokobiswa kwa Bakenya na boigo abanyanyimbo gutumia chinguru gose gutumika chinguru bobe kubabisa Abakenya gose kubabwata asenchira itari kubwatia itagose itari konekia arichi ko mugano yo ase page ya kane igazeti ya Daily Nation iritukoria rero Mr. Egotebana call to action. He demanded an end to extrajudicial operations targeting enemies of government. Ngabono ni gaborire amangana y'abanyanyimbo gutumika chinguru wetane kerengo anene mono gucha ase Abakenya bali bako yegorora eserikali nigo abonete kurigirirwa ase nchira ere yobwango kigima elikwana kinga Abakenya bonsi banyorire oborendi voice na boigo negendrete gotebana rights. Cabinet Secretary turns up the heat on states as a Tanzanian anti-government critic abducted in the city. Ngabono ayiga nigagocha nekero oyore nere gose oyoko ye digereria eserikali mono kusoko yerage byara ime yomocho Tanzania gose ensi ya Tanzania nerabete gakubwatero aiga ase ensi to ya Kenya ime yomocho Nairobi nigaote bana I have personally suffered as my son was abducted and disappeared. I was not sure whether he was alive or dead, making us anxious and leaving me, my wife and my family in turmoil. Oyoiga no mawaziri Justin Muturi kirari ukwana ritukorigoro au kwanira abaralia kurwa ase amagacho ase Rena Hotel ime yomochio Nairobi nga nonyenere niga ukwana yesingi nchona manyite ekige ekoirera ekiro monto gose familia yamo yanyare gutugo koborwa no mwancho abo anene mono ekirabiriga kobwatwa nabanyanyimbo ase inchira ere yobotutukano gose ase inchira itari kobwatia arichi komugano yo ase page yakane ase inchira yobwikirano na bobwate amangana mange anene mono kobwate kana nari omo waziri oyo arenge ukwana asegote bana the CS accuses the security sector of failing to stop abductions which have been happening in full glare of public. Ngabono niga rigereiri gose na boigo akubirage byara ebyombe biribyo kurigereria magana yo borendi aiga ase insi ya Kenya ase yogotemuke gitambukiro kya bwango gose kya bene erikone kinga amangana yo konya kogacho gose ugotumeka wechinguru gochase abasae anene mona abasae bali bakonya koraga eserikali nga taranyara gose igitambukiro ikire onge ngiranyara kuimukigwa erikone kinga Abakenya banyorire
obosibore bwabo bugukwana nabo igo banyorero borendi eboisaine niga gotebanga okobwatu koiga gose ogocheruro koiga niko kokorekana mugaso ase amaiso y'abakenya gose ekero abakenya bonsi barigeretie korende ebyombe biga bitenereta mangana y'oborendi tibiranyara korigereria engane yo iga niga gocha magega y'omubaro otebekanire gose abantu bari babiri bakoba abducted ase emetienyi gose kuri omotinyo ogatana ari mu mwaka ita onyarete gwetania 53 seba egibyombe bigotebanga abantu 82 gose 53 na babere bakobwatwa gose kubiswa kurwa omotinyi gose kurwa riri okorobekana kwa basaye ba Gen Z wachagete omwaka oita omugano yonyora sinchira yobukirani mege gazeti ya Daily Nation yeri tuko riarero naboigo nebwate ACPG agatana na kabere nebwate omugano bw'ekisukuru esagotebana Brock School sending students back home for fees ngabono chisukuru nchirororo chitakaite kigima bono chiachakire nande gutuma abaruki gwanka koreta school fees esagotebana the education, the government assures school heads that funds will be disbursed soon. Ayega ni gagocha ekerobono wizara gusiki ganjage serikali ikiganja kerekanege serikali kitarabwatu ka chivesa chirichiko genda ase skuru elioko segeta gose chacho wakana school fees ya boroki wana boigo kwane kya magenderero ime yechu skuru abono nigo serikali ero egenderete kuriira ngango chire kwane kinga chivesa chichu abwatu kirwe ekero okurigereria nama ya nabo igo chigazeti chama tukaitire nigo serikali ebwate deni yechiribo emerongene 48 billion chibwanete kubwatu kwa cha ase chiskuru choboroso nabo igo chiskuru che secondary kwane kinga amasomo achakire ase injira ingikirano ukigima bono nigo chiskuru chinde chiacha kire gutuma aboruki wanke segotebana school sending students home due to cash crunch ngabono chiskuru chibwati chibese chokwagendereri goikaba chakire koirania aboruki wago chiasi chinka chabo koreta school fees ayo naboko yanyora ase page ya gatano na kabiri gazeti ya Daily Nation erio orore naki abaruki wa bachakire kwirani wa nka na boigo ekero ebirero obie byombe na boigo chiskuru kusi abalimo abanene be chiskuru bikobolyanga eke serikali yari wanche bwatuke chibese chibonete kubwatuka erio kwande kinga ekero otamwe ya chakire gusekero mwako chakire amasoma chakire kurende tari gochaka kungusana na egati ye serikali boigo chiskuru kusi abalimo abanene be chiskuru na boigo egati iyabalimu naborukirwa asinginjo yokubura uwechibesa naboigo nebwate omugano gotebana Technical University of Kenya staff threatened to strike over salary delays ayana mangana yokonyorwa kwengeri yabakoria meremo gose bali baraborokia eme yeskuru ya Technical University of Kenya esibagotebanga mbachie gokora okugira kubwatekana nokonyorwa kwa mishahara yabo epeji agatano narimo naboigo nebwate magana aye umuraibwense muske William Samoei Ruto asakotebana God has given me a role to play Ruto says ngani gatebire nyasaye nigo amochorete kigima akorere abantu emiremo. He says no one gave him a chance to become president and he is proud to lead the nation nga ondete yo omweteri bagerio utadika omonguru kose nyasa ore omotongete nero omweteri baga riokora abakenya nande niga gotebanga niga kwegokeria koba omorai wensaiga asense ya Kenya navoigo negendete gukwana mangana second term debate ese gotebana Kapseret MP Oscar Sudi mocks critics referring to them as internet crooks ayo nebwate amangana siasa ntindi anene mono korwa ase omubunge ori Kapseret omanyakana tebuna Oscar Sudi ase agenderete konya koiranirani n'abakenya sagotebanga abakenya nigo bagenderete gutumia imitandao bobe korende ngati babwati kende kyamana baranyare gokora ayo naro ndoche are amanene ase gazeti ya Daily Nation yeri tukoria rero korende ntaracha ko yobwatuka ase page ya gatatu nebwate
umugano bwa mang'ana y'oburwaire bwa cancer ande kirongo konyorenga umutinyo yoiga no buyubo korigereria amang'ana ya cervical cancer gose cancer y'oroiboro ase abasubati ase bonde gotebana affair the well ne bwate umusubati iga ondarete gosiria obugima bwae kubwatekana no burwaire bwa cancer gotebana the insidious enemy within ngoburwaire bwiga bwa cancer nabo bole nande oburwaire obutindikigima bori igati y'abakenya gose bogenderete gochanda chinka butaraba bukurigereriwa gose butaraba bukonekigwa nga bwaerire ase ensi ya Kenya ayaiga nigo koyonyora sepeji ya gatatu igazeti ya Daily Nation yerituko riarero asingencho yebiro moncho morigereria igazeti ya The Standard nero nabebwate ebicha yae oyoro waziri ya mang'ana oyore umwaziri wa mang'ana y'obukoreri bwaime omusike Justin Muturi nabo igo nebwate ebicha yaye oyore omonene gusumuteneri bwa manyanyimbo musike Douglas Kanja nebwate nere oyore omorendi gusumu waziri wa mang'ana y'oburendi bwaime musike Kipchumba Murkomen nabo igo umurai bwense musike William Ruto ese goteba abductions fallout tough call. Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi has broken with a tradition to call for a sober debate on abductions that he says hit him hard when his son was kidnapped last year. He joins a list of senior government officials calling for an end to the extrajudicial means of dealing with dissent in the country. Ngabono nigo abeire oyomo kigima egati yabaraibari kose nigaro oyomo egati yabaraibari abake bawesoke nabo igo koyeraga ebyara serikali iri bagokorera emirimo ase atebire ngabono amang'ana ya ogochererwa nabonete korigererwa gose ebikaro byabene mbibonete kubikwa erikone kinga amang'ana yaiga akorirwa asinchira eyemo gose asinchira engikirano kigima. The government cannot be excused for abdicating its duty of protecting the lives and property of the people of Kenya. Kenyans want to know how many of the youth have been taken since the abduction started. Ayaiga nara mang'ana yumo waziri yosagote babono serikali tebona etikwa gwalibaga magiga yogotanekinga yaire abakenya oborendi boisaine naboigo abakenya bonsi mbarigeti obwene gusemba bwate mbabwate obusibore bwokumanya abantu mparenga babere bakobiso kesamangana yaigachagete anana mono kuru mutinyo gatano narimo omwaka ogita ayuna ro mangana gusokuna kokobori kwa Justin Muturi gocha ase omorai bwense ande ekero konyoro mugano oyo asinchira engikirano kigima ime iye page ya kane esegotana split on abductions widens as CS Muturi criticizes state for inaction ngabono ni gobono koronga ukungsana na koene kiwe ekero mwaziri oyiga anyarire koboria serikali nene gose omorai wensi anyare kone kinga abangana yaiga aligereri wa senjere yemo na inde anyarire koera naboigo nebwate amangana ndebuna bono ase page ya kabere nabe gotebana amounting unpaid debts ground police cars posing a threat to security. Aina mangana yechibesa gose chigari chirichi abanyanyimbo chitaraba chigwakanero chibwate chideni chinyinge sekotana Inspector General of Police Douglas Kanja. Some officers are spending their own money to maintain police vehicles. Asagotebanga abanyanyimbo bande nigo bagotumeka chibesa chabo gose enivo yabo erikwane kinga chigari chiri bagotumeka che serikali chanyarire koba gose chanyare gokore mirimo ubuya anene mono buna mangana liyo kugora gose petrol napo igo kochi maintain nabo igo nebwate omugana iga ukwanira mangana nurses and midwives kurasi county ya Kakamega nabo igo amangana ya relocation of focus from CBD divides trader stars political rift na mangana kurasi county ya Nairobi. Mwancho morigereria egazeti ya The Standard tebwatia mangana mange ese naindebono ibwate omugano imepeji hagatano mangana kose amangana yomorai wekia makirikia ODM muskera ila Odinga kero agenderete kodigia ikirgo ikyo
kiubunya kirugo ime ya orogongo rwa Africa gose ase kiombekeri kia African Union ase kotebana will Kenya Gen Z persuade African leaders to reject Raila's AUC bid ngabono ekororokana nga abasa abaiga ba Gen Z nigo nande baracha kikwebereri use bwato kuborio kunga abasa abaiga mbanyare kwebereri abarai kurwa chinsemo au miyo ogongo rwa Africa kone kianga Raila Odinga taraire kirogekyo mugano yo ase page ya gatano igazeti ya The Standard yeri tuko ria rero igo onogoteba nga abasae mbatageti umurayo yanyare koire kirogeke ese bagotanga ni garorekanire kakoba ngatabwati umusimamo gose ni gabere kakoba bachira abakenya ase amatuka mange nabo igo nebwata mangana ande buna mangana yo kurigereria uchumi ase page ya gatano narimo sagote why millions of Kenyans are struggling to feed their families nabo igo nebwate amangana nga alarm over funding for growing number of varsity freshers nabo igo mangana yo kwana na chibesa kucha ase abarukiwa bali bagoswa ime yechisukuru chechi university nabo igo nebwate nga strengths and challenges of Matiang'i plan for presidency nebwate nga mangana yo boregyo kose obotingu bore ase enganeri yaye oyo kabiro mwaziri bwoborendi bwaime omusike Fred Matiang'i nga ekirago chikorige kiro kiae kioborai ibwense amangana anarabona tekorigererigwa ali arachikone kinga onyarire kotingia chi campaign chae gose onyarire kurwa kisiasa ase bwango mono egazeti ya Taifa Leo nero yeri tukoria rero nigo egoteba bwati bicha ya umurai bwense segoteba anagopa kitu mlimani nige kuboria nga umurai bwense koranga bwansire koboa amangana gete gose bintu gete kurwa chinse mochiri choro gongo rwa Mount Kenya segoteba na siku 56 alizuru Embu kwa hafla ya kidini si kisiasa mnamo Novemba 16 wakazi wa Mlima Kenya walimshutumu vikali kwa kumngoa Gachagua mamlakani ngabono kora murai wense musike William Ruto chakire gotwara obwaba ase orogongo rwa Mount Kenya sagotebanga nigo kubwatikana na mangana ali abirika okorekana matuka bwango iga nigo abwato obwabanga tago chikonyora chikura kurwa ase orogongo ro magega yoko motuguterare oyo kabiri omokonyo ye musike Rigathi Gachagua ipechi yakabere ese page ya kabiri gazeti ya Taifa Leo no konyora umugano yo omanye na kimorai wense nabo igo siasa cha Mount Kenya chigenderete koba chintindi ikegima walimu wako waanza kutimua wanafunzi kwa ajili ya karo nga oyino mugano re page ya gatatu me gazeti ya Taifa Leo yeri tukuria rero nga barimu abanene gose chi head teacher batakire gutuma abaruki wanka asingincho yokuburwa chibesa ayo nayanda mange yanyore ime ye gazeti eyo ya Taifa Leo yeri tuko ria rero nainde buna konyora nagotebiri gazeti ya People Daily yeri tuko ria rero nero nebwate amangana yo aya egosoko boria kwaye umowaziri wa mangana yo bukorire boime muske Justin Muturi segoteba why Muturi is facing the door ngani nkikiragere bono Muturi abenero umowaziri uri urachigoto mwanka ase amatuko abwango igane bwate bicha segoteba na cabinet secretary throws caution to wind and launches stinging attack on President Ruto over abduction of youth and enforced disappearances and killings la umugano yose page yakane ko nyoro mayenga ninki nande bono Muturi arachi gotomerwanka magega yogochaka kunya kungusana gose gochaka chinkona chintindi gocha ase serikali yogokorera emirimo mwancho morigereria ase enyencho yebiro ayo naro ari ase chigazeti cheri tuko riarero ase nkoko manyanga ayo amangana yo ya abductions na robono abeire morira se siasa entindi aiga ase ense ya Kenya anene mono chase serikali erienene ase ncho togo choko mwarigane a Clinton Ondigi ochaiga ase studio anyari kurigereria amangana sports nimete abangi beno mabere mukuganyerera mumanye nake gose chiti muchiri chintindi chiri chiri mosigete
ase chanyarete gokoria ase biminano bie weekend yetete amangana aria Shabana mangana yitite mchaba Arsenal Manchester United Clinton Ondigi na chiko bamanyase egekere bose mancho barigeya ende ko baime iyo moroberega nande ikero turachiko irana na yande amange asebono tungokubolia tobasokoska tobasakogendande. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied Science, Global Studies wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli abali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu. Amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator abo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi, Keroka, Sondu, Isebania, Lolgorion, Keanja, Suneka na Ntimaru. Asamange na bukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekeonga kiamamogusi.
Na bate binamba sire kitorningisi. Ego tu kansa mo chibu gembo. Nsa stage yechi bigi nsa. Ajonyo kotate speaker na ne kabisa live and direct. Onyo kotate ufa. Sisi mimbu eto ayege ntoko koraneke. Ogo chankoro kitobese ko ganga ko ngaina. Tikankoro chitibi no chiriga. Etibi uruambara. Etibiri jambi. Ebetrio kutumia nyomba kwa raza kura duniani. Ebetrio kwa keria gari yao. Majiji betri na raro. Fogo. Laki amaliko no aliga kurugwe sikuka. Okutura tulijimeno kako bukima buko yiga. Mara moja kwa ragiri. Onyange Johnson neji ufa. Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina speaker, amone chi microphone, chi horn speaker, chi power mixer, chi keyboard, chi blender, chi basi na boigo chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio au mpaka chiria chechigari, chi TV, chi type chonsi na boigo chi size chonsi. Amo na electronics bionse pibuna, chi wire, chi extension cables, nebintu binde ebinge akerotari kweba, chi sora panels. Tarere imeyomo chibu gembo stage guriguro, oseo kesimi asa 0729 646 385. Aiga no numbers ba customer baito bons asimole na baliganiri kerege nto tobwate na neto bwate bintu bichi quality chego chingia kabisa. Chaso wenge na nyora kane tigaminyo kanyomba. Numbers Electronics aiga nto bwate kerege nto aserigori lyomubuko o. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub neye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures aseli golidi amabuko ebyo bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets ejora onchora ne bunu kuganya kwawo kole nkona bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkona bale marble and glass top adjustable TV stands ejora tumeke asoko beke TV aobu ya ase chinsamo cha coffee tables nkona bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables igatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitali ya nyangena boigo dabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sano libere kianda eyemo isano libere isato kianda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Manchumo Higreria Ogetembe TV, a very good morning to you. And on sia so edit konerie Jumatato, mbuyamona soko gendra kwego kya numero biru wetu ani oyo ore ase embeo nyera ko bago ko gendra kuretu asore nere Matilda Ovaigwa to amoire break kego to nyara ko batogo so asense mega chigosori etu ani chigosori tukuria Jumatatu igatunya ko batogo sanga na komanyana ria ANQA ase weekend yarenge ntambe yanegati amanga sensemo ye chigosori. Karibu sana. I'm not in a jersey today.
for other reasons. Tuko chiko sangaso murubiriga tumanyana aria ya aenegetigwe nchenkuru kwa Clinton Ondigi. Karibu sana kwa studio ya Kabere na otrenere Abigail Nyanchama na bigo Lucas Mogaka kuromega ye kamera kukendera kone kia chibi chango jachira senchirengia tindi nchogwe ka studio. Alright, umwanja umurigerio Getembe Television nande ngo kwani mambia bona iga asumurubiro bwetu ni chigosori nande twachirega igeri twaneke kwanyare kwa gukomanyi gwa nyare kwa bagagwa tika ase weekend goseri tukore igoro incheni konkoro kwa morin siango no torega iga tukomanye buna agenderete. Karibu sana mwanchumo rigeria na bego chikobaiga kira ritikoria Jumatatu gochakira ensa AMO ya mambi twasanga amango kachinsa ibere ko kumanyari ne kiwa sensemo ye chigosori. It was not a good weekend asababwatani be company ya Emirates Fly Better Sengencho from Emirates to Santiago Bernabeu ebinto Jumatatu iga tibiribu ya maiga yetimu ya Arsenal konyara ko bakego ikorwa isko yega kombe kia FK entunde ya gatatu na bigo timu ya Real Madrid konyara ko bagi kwengero chigori sano ne timu ya Barcelona na bigo kurenda se nkaga iga na nemo na sorongorwa gusi Jumatatu iga ne Kenya na bigo batiotira nemo no bensemo ye chigosori cyo mupira bwa maguraso kwegokya no bubuyi obonene kigime timu ya Nkaya Shabana yanya atiko bagi konyara obubuyi bwe chigori birase makero ya gosoretine timu ya Tusker na bigo minano abinegetigwe ase elige yo ya KPL na bwe gonto chiko komanyo mwancho murigeria amariga na yagendrete sofa yo kwenekia ense ya Kenya ne chiko arigania amameranio achana timeti morin tunyara ko batugo chakira ase orogongorwa gusi edit kuria Jumamosi ngai kwarenge mahanja mase tauni ya gusi anemono abantu mbaye sogeti abange sana go kwandra obubwe timu ya Shabana ase chinkwana cha gonko rengingo ikiranta segeti kerine bachinsa kwenye chere. How was the game ritikoria Jumamosi? Nchikenda kwanere igoro ye gosari tugwa segeti kia Gusii Stadium ritikoria Jumamosi ochakira chinsa isana isato. The Glamour Boys abare Shabana FC. They tried their best in that tebe. No nyandiringa mbare gocha ko rikyo bogui. They played a sexy game, that a nice game. Yani mupiro lyo kulige lyo tebe nga no eto takoere. Oganinga chinsa chari comment ne nande babeke ochake bya. Nabo kware go standard time yo goikaranso gende ko watch. Alafu kero korigereria about the team Shabana kero yanya riko bage ko sori chinko che chonsi che Gusii Stadium asobwa ngoiga nda bare chintunda ngenya igachierire igo yanya riko bage kuri kyo bobwe yani batebiringa kero gocha kero twari kwa na fans batebete kero gocha Gusii Stadium don't expect nga no che ko rusia point Gusii Stadium expect koleta chi point. And then the other thing, the team ya corrective ya sana kero kurigeria team performance ye team kero bacha gete ko sori Tusker FC ya bungete gori daika 11th minute na no mo sori ofungete gori yugo so nyase gori yu no mo iboro ngorwa Gusii na ndikurwa nyamaiya okorokunga Chris Mumanyi na robegete gori yi ntangani lakini Shabana bagatebanga goika toko genda half time togenda tore 1-1 wakabeke gori ya bentangani kere deka ya 45 wako gende break wakaira nege pindi ya kabere. The performance was really good. Mbama nijeti they anamono babwa teritase ogo possess no attack possessing attacking at least ekarete team bagacha boskoe goli ya kabere eyete team ya Shabana bobui bakanyara kwa baguchiri bagali ya gatano nechi point ya 23 very nice and well and good that ever say team ya Shabana and a big up. Wanakuja sengencho namba ne ya gatano mwanchumo rigeria tikaturanya ko batoko rigeria ekiminanikyo ye timu yo ya Shabana FC kere yengerete timu ya Tusker segeti ye chikosori kia Gusii Stadium toko na tunya ko batoko kwanda bwege minano binde benegetigwe ase elige yo tutaragendra goskobosio ya lango lake Maxwell Moleli Muchesia kiwa na mwenzake Rambo Crispin Otieno Rambo naletwa ndani ukamshinda mpira wa kwanza Nyamira 1 Charles Momanyi Saramu amecheza kichwa mpaka ndani kisha naomba msamaha Wanatore Bobe ikaishia kwake beki pacha wakati Charles Momanyi Saramu akacheza kichwa kule nyuma yake Elvis Osoko Chieng na kujaza kitu ndani ya kamba zile. Ilikuwa ni free kick ya Thomas Teka lakini akashinda mpira wa kwanza Charles Momanyi mbele yake Elvis Osoko na baada hapo cheza naye Samuel Michael Kadoz pembeni sasa
wametengeneza nafasi. Brian Michira Migiro, Dennis Okoth, kinyago walichokichonga wenyewe Tusker leo kimewatisha. Shabana Neyemo, kilele cha furaha, anakomboa yule waliyemlea katika Tusker Youth. Amekuzwa ndani ya timu ya vijana, huyu aliyekuzwa ndani ya timu ya vijana wa Tusker leo amerudi na kuchoma shule na vyeti vyote. Dennis Okoth akifunga goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Shabana. Ilikuwa ni switch yake Samuel Michael Kadoz, akaparaza tu kwa uzuri. Pasi yake Brian Michira Migiro, pale pale shuti la chini kwa chini, kufunga bonge moja la goli hapa. James Ogachi Mazembe anatafuta last born wa Shabana, Austin Odongo analeta cross kwa Austin Odongo, salute Shabana, Mr. Boyezeka Jalsin Omuri. Licha kuwa ni Januari, anawapa shibe ya furaha wanatore Bobe, ni vibe kama lote. Gusi hapa toki mtu. Starboy Ezeka Jalsin Omuri walimtazama tu akifanya atakavyo. Alienda kule lakini akakosa mali. Mwancho murigeria na bemeroberio yarengiga segeti kigosori kya Gusii Stadium na Morina chiga ko gotebie timu ya Shabana nigo yakindre kurwase enamberi yarengika se namba ya 5 asubotendri which team chirichiga ndrete igokorwa ndo chiko komanya nabo igo timu chirichikora korwa yemo wikaisana se timu ya Shabana ya Nyarkoba kego ikatika tuskebosio to Nyarkoba to korigeria bose to kwandra keroga ndrete korigeria chibichaga go ase chigosori chinde chene gatiwe ikendega timu ya Ulinzi Stars nero nigo ya Nyarkoba gekwenekia obubui garabarenge kogosoria egosori yabo ne timu ya Nairobi City Stars mo director ne kurase studio akabere kiraga to kobekera chibicheche mase motika turachasore muri ntunyakoba to kwandra nintunde ntangana kigima yo mwako mu ya 2025 ase emepire ga Nyarkoba gikwira ndo mega yo kwiru mutumuko kubwatikana ne mirobiri yari kwanekiwa yo kwanekia umwako mu ya timu ya Ulinzi Stars yagosorete ne timu ya Mara Sugar timu ya Ulinzi Stars ekanyarobu bwegoria yamo asebosa. Ndakwanere timu ya Mara Sugar sana ndachakire timu ya Mara Sugar. Mara Sugar ne timu ya tira kurwa NSL season yiga chatira na chebo Mathare United. Kero kurigereri kere timu ya tira kurwa Nsari performance ya yaba magnificent kero season ya chagete. Okurigereri at a time yigete mbake kaba number 3. Ase amamira SMS ya mamira ni ayu ekaba number 3 lakini bona gakero kurigeria timu yo ya Mara Sugar okora ya chakiri go drop. I remember legwana kero to timu ya Shabana ya gusariti timu ya Mara Sugar walipiga Shabana 1-0. Timu hiyo ilikuja na kishindo lakini bona I wonder what happened with them aba chakiri go tirimba ko chinse ko number 3 orochenga barochi ten go chinse. It's not good rende but on to Ulinzi my kuna vile timu yuere na barabu Ulinzi ase ogote abachinko yechiga cha KPL fanya nogo sign wamefanya signings kali so they need to perform nemba na kwa sebare they are not supposed to be there okaba kero kurigereri ebinto biria bagokora gose performance yabo at a time tarigo chiago ki niteka twari ko sorry timu ya Shabana ari ko sorry ne timu ya Ulinzi Stars ase kwendege tigia sports complex timu ya Shabana niyo yengere tune timu ya Ulinzi Ulinzi igakara ya performance nyote onye ko nyote ririe buraburu abeta riria chifans ba Shabana babunete birogo ase getie kigia dadora kina kikiarengenga wameibiwa Nenda bantu bagotenga kobere ye KDF andake kuna ile biasness lakini I don't think nga ekingere tere UM but I think team ine bwanta ko genda ko konya because ne team ya KDF and we expect a lot babwanti ko to Kansari as much as
chitimu chinde nacho chikwerwanira konyora chiko base the top tiers. Tetos kabosio bono tunya ko batukurigeria ekiminano kende kiana timu timu ya Posta Rangers ya gosoretini timu ya Nairobi City Stars timu ya Posta Rangers kanyorobo bwechi igori ibere Posta Rangers so far ya chagite season buya batrende in as much as mbaga natyo koribia civil tukono tarajia na ninyo letego sori abo tu abante gutwara na barabo ya nyatkoba ge kore ya bwente kobe egosori ntangani kigimasegeti kya gusi stadium asoko goro kwegeti ekyo kurende kubwata kana batiyotira bange gwesokia egosori yo andake igateneniwa so far una togote ba Shabana teranyora ko bage koitwa asegeti yanka Posta Rangers so far season iganga kyora yekwandre Posta Rangers performance yabo andake ndatebenga teri bobe kero kwanda performance ya Posta Rangers ningo teri bobe because at a times kero kurigereri timu ya Posta Rangers wabaire bagwetera event ebinge ukiangalia the situation bari at a time ngonya roringa erere kigakiabarere but all in all bagende to try their best konya ko baba kulikyo bugui yeah tigatorigerie ekimirano kendo mwancho morigeria hegati timu ya Kakamega Homeboys na boigo timu ya FC Talanta timu ya Kakamega Homeboys yanyorete obubwigoria ya mo sebosa ekimirano kyo ekiense ya mamerano ya kombe kyo ya KPL nkomanye ase omubaro gwe timu kiri kya koribya go ikarboniga tutarasuka bosio tojara ko batokorigeria negative ase chinse chesko timu ya KCB Morine regandate gotangana yabwatigwa ne timu ya Tusker yengeretwe kendega ase babwataneti wase babwata chi point chirengaine 27 each korende no timu ya KCB ne bwate one game at hand barago sorry barabu batrende for Tusker ya gosoiri lakini ne barangani chi point so far korende KCB regandate gotangana timu ya Gor Mahia nero ya gatatu gagwe timu ya Police FC nero barangani chi point gagwe 24 each nabone timu ya Shabana ya magocha namba isano ni point 20 na isato hizo ni 5 bora FC Leopards Bandari Muranga Seals echo namba 678 tuko skansari ase omubaro wechi timu echiga chiribono chigendate gutwara umuchando bwo kwaneke gukora bye timu ya Posta Rangers twaye kwanire nero enyarta ko bakegosie kyari namba 15 gatatu namba 18 point 19 yabwati guna Talanta yo namba 17 point 19 nero alafu Bidco yacha namba 15 nemo twakwanira Ulinzi Stars noere namba 14 point bwate 19 naboigo andake tukwandre na Muranga Seal nero namba 8 nero ni point ibwate point 22 ile ligi ya KPL mwancho murigeria but we expect changes asengencho chi timu chiro koigurega guchitara gosoria chi game chiabo chirengane ne chinde asengencho koro kori timu ya Shabana ne gosore ti chigosori chi nyinge 15 nemo chiro chigosori 14 so nchiri chibwata 2 games at hand go ama onchire na bara chekwanekiwa ekero chigosori chigendate kwanekiwa tutoske bosio bono tunyara ko batogo kwandra asobwango enkwana yo muwaziri moyabwe chigosori Mheshimiwa Salim Mvuria huyo nyata ko baga koretaro ya bene go ikiase biti biri bya nyara ko babiko gendra kwagachwa kwene kiambichi ko kwene kya mariganyo ya mameranyo achan na boigo Afcon asata retegeti ya Kasarani Moi International Sports Center na boigo Nyayo agatepa wikiraboni gebirango nigo bira century ngia mpaka kwene kya ebiti biri byo kwene kya achi oku amariganyo ye ose training sessions chikogosori chigambu yatika turatekera chinkwana chiaye nabe kurigeria mero biri tukorena tujikonya kabatoko kwandra igoro is it fit now to konya anticipate for this big tournament asenge just so 5 TV have approved it's only 2 namba mera The issues of where the opening game will be played, which teams will participate, it is what we'll be doing here on Wednesday. You know, that is where you will know how the teams will be pulled, which groups, and then also which groups will play in Tanzania, which groups will play in Uganda,
which groups will play their first matches here in Kenya. 1 minute. Manchu murigeri nkwana yomo waziri Salim Mvurya otebirenga ase the deadline eri gochwika iditkoriryo mweri ryo gukora inspection yebitie biga by then kirege ntongo chakoba kirekera on set na kisofa marigani agendrete okoba there before twanyate koba tokorigereria kero Motsepa igetegaiga Motsepa ne president ya mamenyaiga akaf kera igeta sense ya Kenya na tebete at first kera chete kera kurigereria ritangani ni gatebete nga bitie biga bya Kenya mbere kera na unyasi boli musimekiroro bore fake agateba boyi buya bosemeku na kera tokurigeria setaro ya yo mwelio asomotinyo yo eta o December na chaga tebanga ebiti bekeranire igo nero igetoro ntitina ikoro which means nga bekeranire report na nyote korwa sare which means ebiti bona iga birere dibia beire and then korengana na omwaziri omoya bwechigo sori Salim Mvurya buna tebete biti bya beire na buna arenge n'abantu ba media buna barigereti bagaita so it means we as Kenya buna chiko host we are ready for China. Yeah. Are we ready for China? Are we ready for AFCON now? Second AFCON nechiko nyeto kore more than this. You know China is a one way of preparing AFCON 2027. Nande munatore chiko host cha Chan as we prepare this Chan achieve successful it will open ways chogo chi koreta limelight yoko King AFCON na beko ba hosted in Kenya ya 2027 yeah. Manchu murigeria tigabono tonyarko batogoska bosio torigeria ari ayenegeti kurwa se chinse chia is manye ikendi yaringe ntambe na chika kumanya na mange ayenegeti because the EPL no yaringe ase break ko ari baga amamberanio yege kombe kia FA ekyo kibwate ya kabero gutwara maarufu ase enseria ya Bongereza na bigo ense ya Buraya timu ya Chelsea yanyatko bage konyora obubui bwechigori sano sibosa kero banyatko bakonekia hegosore yo round ya gato tigatura gene keminanekyo tokorena tunyarko batogo sanga mange kubwatkana nege kombe kia FA. Surely no! Harry Burgoyne celebrated like a goal. Tossing's going to have a shot, a big deflection, and Chelsea have the breakthrough. There's a slice of luck to it. Tossing celebrates as his goal-bound effort takes a massive wicked deflection off someone. Mark Guiu maybe even having a little chat, but I think it's off a red shirt. It doesn't matter who it's gone in off. The flags are waving. 2025 has started here at Stamford Bridge, and Chelsea are one up. Patient approach is proving profitable currently. Cucurella tries to drag it back, and Swan to Vega. Good save, and Nkunku on the follow-up. Christopher Nkunku has his goal. He perhaps should have had one a little bit earlier on, but he does find the back of the net on this occasion. Comes out to Nkunku, does what all good strikers should do, is follow up, which he does, smashes it in the back of the net, 2-0. George into Vega, lets it run for Tosin. He might shoot for a second time. Does shoot! Oh, Tosin, oh my word! The first one might have had a slice of luck, the second one's got a sparkle of brilliance, and he knows it. Chelsea have got 3, Tosin's got 2, and their name is in the 4th round of the FA Cup. Drags it one way, then another. Back into Felix, urged to shoot, does shoot Joao Felix. Chelsea have got 4, Joao Felix does get his goal. Brilliant counter-attack, Cucurella involved, George also, and then Joao Felix, little disguise on it, nips it into the near corner. Chelsea are 4-0 up. You see that swagger's back now between little slick passes. You can try things and little weaves around works. And Felix is on another. Oh, Joao Felix! Well, I tell you what, he might. Timu ya Chelsea higago mwanchu morigeria yanyarte koenekia obu bwechigori sano karabo ikotogante korigeria chibicha timu ya Manchester City yengerete timu ya Salford City chigori isano na isato. That is more than days of the week chigori chinyinge kima, and of course surprisingly Jack Grealish nero nyate koba gari ga koba man of the match asengencho nabwato the assist na nyate koba kobe kegori for the very first time after 13 months na kiura kwa neke bina no timu ya obu timu ya Chelsea na boy Manchester City. Kero korigeria timu ya Manchester City okora bachite bakebanga na kinga
EPL lero lakini tikabara shaini ase FA 8 bana watu wa mji jokes Manchester City ngoro chembaka na nomo gosaria makati na nyorete hat-trick by the way anyway otayo no first 11 lakini otayo no first 11 lakini akanyore hat-trick bana lakini rende kirinda kwanera se chigosori chiga cha FA you know FA nege kombe na kere timu go fightera nyorege kombe kiga ana muno kerto go compare last time na this time chi timu nchi anyarga wachi komentwa seta ese ngaki ga chiri go sorere ase kombe kya FA na kero kuri chi timu chi nyingi na kwa nyara ko ba go kora marieta ari ogo sinyore ngo atoka buna moekambe amarita arifani na ikiagera bono chitimu chinyinge chikanyara kwa chiku enroll lakini bono iga gwikera se round iga yaga tochwanyare ko batokora chitimu chinde chigwa kusko sama merania iga ande nande ndatebe chitimu chiri chatigaire at least itakuwa ni ile kumenyana bono go fight for the cup yeah asengenjo round of 14 ya sokire tigatura riri kemirano giga timu ya Arsenal na Manchester United ikanya tekoba geko genda against the wishes of many including myself timu ya Arsenal yanya tekoba geko engirwa lost many chances cheap penalty chigatukutu but at the end of the day kati ya Man U na Arsenal gani kali for yesterday Man U ilikuwa kali Mancho Morigeria ekine kemirano gati iye timu ya Arsenal na Manchester United umetumo director no monto bwe timu ya Manchester agwante tukoro moroberio inchi konyara ko bagi gointinya mariga sensemo ya kabero of course we appreciate because asiyekubali kushindwa akwangi mshindani egentoke Kongo kenge timu ya Arsenal nibwate bikombe biga bya FA kubwe timu ya Manchester United. Do you think yesterday chances inchi ngore timu ya Manchester United could lose because Arsenal yatu the penalty bere one including one at the field? Nda kwaneringa igoro Arsenal mbabwate chances chinyinge sana kero kurigereria omogosario de gada tugute penalty Kai Havertz atugute torigeria omogosaria Trossard nabwate chances sibere echanya teko baka gutuguta nande tokwaneringa kero yaringe daika round ya 60 something omogosaria Diogo Dalot nanya teko baka kwegwe red card so Arsenal yabwate chance yoko win one goal yengoro ya Martinelli ruled offside. Na ya bete ruled offside it's allowed offside it's allowed kero ya bete offside what tete garoro mwancho murigeria so gukora tigatukumanye because round of 4 noere ya sokire gochikwanike wa chitariki sana na isato chumotinyi okabere ngomanye enseme ntangani nabego muri na choko kumanye ensemo ya kabere timu ya Manchester United mega konyorobi nigera chekosa ni timu ya Leicester City timu ya Leeds United egosorina Millwall timu ya Chelsea egosorina Brighton Hove and Albion timu ya Preston egosorina Wycombe FC Exeter City bagosorina Nottingham Forest Coventry bagosorina Ipswich Blackburn Rovers bagosorina Wolverhampton Wanderers abege timu ya Mansfield bagosori ni timu ya Fulham ine nsemo entangani yentunde yakane Nensemo ya kabere nige timu ya Birmingham City era chikosora ni timu ya Newcastle United timu ya Plymouth umerane ni timu ya Liverpool Everton egosori ni timu ya FC Bournemouth ne derby ne karega iga gati timu ya Aston Villa ama ni timu ya Tottenham Hotspur timu ya Southampton gose timu ya Swansea City ne chikumerana ni timu ya Burnley Luton gose Derby County ne chikosori ni timu ya Manchester City Doncaster ne chikosori ni timu ya Crystal Palace na bo ngeke melna ukyo moyo ngati timu ya Stoke City ama ni timu ya Cardiff City biera chekwana kiwachi tariki sana isato chimo tinyo kabere mwakoyo wikirawo no tugikira mwerio bwensemiga ye chigosori ase etwani ya getembe ritukerigaria Jumatatu chitariki 13 chimo tinyi omutangani inche nkoro kwa Clinton Ndigi inche ni konkoro kwa Morin Siango kono mwancho murigaria toskara sengencho murobiro bwetwani nogendrete asensemo ya gatatu Matilda ngwira nara sensemiga nabageni anemona sabor ko bari bakoreta matemo abo yekirasi 12 mwaka 2024 abagendete kwirigania gochigoso ase chikos au ase chi university au chi TVET au chi college au itkoriarero nigachiara chigosangane gati yabageni kurwase eskuru ya Keroka TTI ase abageni abo Maclean Gwaro Joyce Omweri Kefa Mogaka Daniel Oreko na boigo Samuel Bosire kurwase skuru yo mbachiko ikiranaga gagosanga nayo mwancho murigere na boigo omorokiwa oyo tagete kumanya ngakiara chekonyora kaba kagoso ase ensemega yo kwagendera ase chisemi chae tumirane nande ase embeo nyasaye kawanja bye bye.
Gitembe Television ekionga kia Mwamogusi. Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo aso muchando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkohwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwensi asedi golide nsekegima mbabwate nsema sa bana bakobutera nabo igokogosereria obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mucho kisi asama gacho a Uhuru Building aselirongo lire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust Waigo nabukonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke Waigo nabukonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Gitembe Television ekionga kia Mwamogusi. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern,